Yeah, JerDen Smiles Kenya kana gwagathe teeth cleaner meno safi Githurai 45 wakiona haria hanyanya tagwo Githu complex opposite cooperative bank hanyanya cooperative bank opposite cooperative bank njira ni yaguthie mwihoko no wamiona arafu njira ino ina ha rugongo ri ni yaguthie Naivas ya Githurai 45 riu hagetwo Githurai complex kana Githu complex opposite cooperative bank no wamiona hanyanya Githurai 45 ukabata ko first floor tukiamba togo taturathie kura ndani wakinya hau uthi mwena wa right ni ukona handu harendio iratu ino ni saloon eyo hinge leo ukinya kuko kwa JerDen Smiles Kenya ni guku turigita magego ya mundu othe wina thina wa kini kura thakame kwenjeka magego na maundu maingi ta macio nginya kununga kanua na kugacura maria magacu maria mairo fiu twi room number 20 na namba ito ya thimu ni 0748 088 797 Githu complex first floor guko iguru ni ugutokora kuo getwo Dr. Gathemba.